Oh, don atum yo. Arni kangsam apor lang-ik tha. Yo, ho view keme. Yo. Pi atum abang bom. Don thengpi arong kethe so kali, non ke kesang lo. SK. Kelak ong. Hello ke phu pen phi. Au hi punglang tha. Kelak ong lo. Mon. Kelak ong le choi cham. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Non ke dak Romon hem si do. Ando aromso phi asin lang pon na. Nepok kethe pon. Nemen ke nepok kethe. Do do lake apok apok. Apok kethe, neke apok kethe pon do. Nepok kethe so kali, neke do. Nepok kethe so kali. Ke non ke breakfast lo. Jo, ke nutheng ok, inglong ok saidelo don atum. An ik pen an chorapet po. An Romon abang avelang ya. An an cho-et tang-et lo pute, next abang ke nelitum thoi chisun po. Hephi han pine bon vi tipi atum si kendam inglong pen. Phi lake lai lo bo. Lai pat. Bojar ke avelang bo. Ha? Ridam lapta longle bon ho. Market ke juk. Katalim jamu ha. Lai pat ako mego phi. Kok hut sigang na lo. Krang ding pon pine. Yo. Pak thep. Ayer pu talang ching le lagu. Pilo ho, thenong. Tok tok pasunang deh. Tok tok tok. Cookie. Cookie. Na chocolate kalam pinda na na. Chocolate pinda. Thengbon. Thengbon. Hantharvo pu de. Ahokpet ke lake. Thengbon abang le kaprek. Hantharvo. Oh, hantharvo. Hantharvo lake. Thengbon abang ke hala ke kreng ahut si peneji. Anke lake hantharvo pulo di ha. Hantharvo pulo. Hanthane hantharvo pu yo. Ha? Thengbon. Bojar le ili chonam dam, hichi le chonam dam ta ili ke thengbon puji lake. Ta kali. Hantharvo pulo di la han ke ha. Thengbon ke. Neke hot dak ke thengbon pulo ke thengbon nanglodun thap te. Nane hantharvo nanglodun thap pu nai mo. Hantharvo. Birik lusa yo thip tan tan lo. Yo. Korsep. Hai pi pu nangdunling. Pi ta nong si pathelang. Hanserong dilong jok dun plo. Kaya na bang ta thepik. Iya. Kangnek lok lagi ya. Kangnek lok lagi ya. Hei, lagi. Oi. Cepat tulok lagi. Kukuk. Kukuk, koson la kukuk ke puda. Ui. Ni chocolate, chocolate. Chingjok lok pulo le ho. Pi ka? Ke penang chingjok lok pulo. Oh. Lake aban lo chuneng pen hanso pulo. Ke lake non kachingjok mi. Awa hanso lo tak pen ke. Lake aban lo. Ilo ke? Chongdur. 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 Hen u chongdur. To, test na. Ui chumi senji. Ko tha dang nang bitan tha. Ajon pen ma? Ajon pen nang bitan. Nang phin lu rup ji bu. Kali he ne. Hen uplong si dodo ako lake ha. Munafir berapa tu deh. Oh. Nah, chunang ne. Roman lake pipi arong lo pon ke itum. Okay, don atum labang ke ho rong, Tikiching arong. Okay, avedet lo. Avedet lo. Ching arong ade. Oh, sonni. Mo atip ke bang bang si pon po. Jo. Save da Roman hem pen si pon. Roman e pu pharchong lo ke pamu, nangtum thek pon lo ke hala. Itipi atum si ha inglong dam si ken dam. Nephi atum nanglo dunlo. Lai arvo, anke han parvo, lapen ke birik lusa, hanso. Nanglo dun jo, phi bang. And itum dambom, dambom lo lake Roman atum arong atovar do. Ajo, tovar ta mane five way thu anlo jo, keme thu ong he. Nang ta nanglele lang don atum. Lasi. Hala chu a news ta arju pon longpo ke. Hala kacharchong pon hedi. Non lom news along chethang pik anlo ke. Binhum Ronghang arong la keso kepon hathoi an he. Kacharchong pon na. Yo, atovar ke me ong chot ke yo, lang-ik khai yo. Lasi kepame aphan bang ke jongsi ahokpet klem-i pote chun jevekji lalo. Si prapjin pen pulote methu senji, rat atum sungse lo ke. Yo. Lalo atovar ke. Nangjun pon chom lang long chor. Kangbop alam ta.